Hmm. Gede bos, gede bos. Gede ini bos. Apa tuh Pin? Halo bro, sekarang saya mau berangkat mancing lagi nih sama anggota ini. Si Bambi, Baby angler. Alvin Khoiri, gimana? Aman. Rencana kita mau kemana nih bro? Belum tahu spotnya, kita cari spotnya ya kan? Cari spot ya? Spot kok dicari. Spot kok dicari? Mancingin lah. Tanya sama abang kalau spot. Hari ini kita mau coba-coba. Aku mau mancing dasaran dulu sekarang. Capek casting gak pernah dapat, boncos terus aku. Ya ikutin terus lah trip mancing saya. Jos, mantap. Ini sudah di lokasi mancingnya ini. Iya, Pin ya. Bang ya. Asli. Kita coba-coba dulu lah. Kita coba-coba dulu, mudahan ada cintanya ya. Baru pertama juga saya ngetes di sini. Mantap. Tangkalnya ya. Wih, dikejarin. Wih. Wih, strike Bambang nah. Coba Bang. Bagang-bagang coy. Rilis Bang, black bass Bang. Anaannya itu. Nih, moncel. Abris di situ ya kena lagi lah. Anjir, pancing kegedean kayak ini. Gedean kayaknya pancing gue ini Bang. Nggak bisa ditelannya anjir. Wih, kena lagi Bambang nah. Lihat Bang. Cus ya. Lihat Vin. Ikan Korea. Rilis ya. Rilis aja lah. Nah. Yang jauh-jauh. Iya, jangan kayak Bambang buang di bawah situ lagi. Bambang juga strike nah. Mantap banget. Ih, kena minyak. Buang Bang. Pakai undang kupas dulu bos. Emang ya. Undang kupas ya Bang ya. Strike bos. Ih, beda aku anjir, giliran aku beda Pin. Bete bos. Sana itu bawa kapal. Gua cepetan. Hiburan bos. Nggak bisa digulung. Gede bos. Gedenya nah. Segini nah. Strike Bang. Bambang strike dong. Mana Bang? Sana Bang. Gedenya Bang. Anak bulan-bulan. Mun. Moncel aku. Gua bebek melawan. Kena. Mana Win?
Melawan ya. Melawan dia. Boleh. Cus ya. Jos. Udah tompel bos, tapi ndak kerekam bos. Strike ini aku bos, tapi ndak terekam. Lumayan lah bos size-nya bos, cuman ndak terekam tadi. Lagi mau udut bakar rokok, ditarik. Oh ya, just strike bung. Bambang strike bung. Strike apa bang? Terkulu. Wih, Tompel sama kayak punya aku ya anjir. Akhirnya rame tompelnya ya. Gimana bang? Jos bang? Jos bosku. Mantap tompel bos. Di situ tempatnya tadi ada kapal. Lanjut dasaran. Ih, dapat ini kita nah bos. Dapat si ulat bulu. Makanannya Bambang. Kayak diambalat aja ya, ada ulat bulunya ya. Ih, ngeri nih bos. Nggak tahu kalau kena gatal kah, keracunan kah, ya kamu makan bang. Makan dulu bang. Aduh, masuk. Mampus. Kita mau pindah dulu bos. Cuma dapat 2 ekor di sini. Dapat 2 ekor doang. Tompel. Lumayan lah. Ya kita pindah ya Pin ya. Ini sudah. Ini lokasi kedua bos. Kita coba-coba dulu lah ya. Dan aja ada cintanya ya. Ya bang ya. Kapal kesini coy. Harus begitu lah. Iya. Mantap bos. Panas. Pin lah. Tapi nggak ada bengkok-bengkoknya. Oh, tanda-tanda. Mana? Oh iya ya. Ih, just bro. Hah? Mantap ya. Jos. Mantap. Oke, aku lempar dulu bos. Bismillah. Apa Bin? Tompel lagi lumayan. Coba kasih lihat dulu Bin. Mantap. Jos ya. Jos. Wih, apa ini Bin? Kerapu. Kerapu bosku. Mantap ya. Jos. Mantap ya. Apa bang? Tompel ya. Kita pasang umpan dulu ya. Kasih lihat dulu Pin. Makin kuning. Coba lihat dulu. Jos ya. Jos, makin kuning tanda-tanda. Mantap. Mantap. Cuma sangkutannya ngeri. Ikannya rame bos, sangkutannya ngeri. Betul-betul kayak di belakang bandara, cuma enak belakang bandara. Bambang mabuk sih. Gede bos, gede bos. Gede ini bos. Apa tuh Pin? Oh, kerapu lagi kayaknya. Wih, mantap bosku. Gede bosku. Iya, mantap bosku. Wih, langsung strike lagi. Strike lagi kan Pin? Mantap Pin. Anjing kecilnya. Sudah dulu Pin. Oh, tanda-tanda juga tetap. Tetap. Iya, Bambang boncos. Akhirnya Bambang strike bung. Tapi strike-nya koneng-koneng. Belum selesai kita lepas ikan sudah strike juga Bambang. Mantap ya. Bambang mancing terus boncos. Ini bos, banyak kita dapat nah bos. Cuma tadi kena hujan jadi banyak yang nggak kerekam.
Nah, ayo kita dapat bos.